As wetin wi de tɔk bɔt tide, yu yɛri di ripɔt, yu yɛri frɔm di man on di vidio wetin rili apin na Connaught Hospital. There is one thing about we Sierra Leoneans. As soon as dɛn se dis na gɔvmɛnt biznɛs, dis na gɔvmɛnt prɔpati, dis na frɔm di gɔvmɛnt, i dɔn. Na da wɔd de nɔmɔ wan yɛri gɔvmɛnt, i dɔn dɔn. Natin egen wi nɔ wan du kɔrɛkt jɔs bikɔs dɛn se na gɔvmɛnt. Bɔt if na bin prayvet, da ɛksplaneshɔn de, i nɔ gɛt fɔ apin, yu nɔ gɛt fɔ rali arawnd. Nɔ. So dis tin we wi gɛt as Sierra Leoneans dɛn, i jɔs fiba lɛk we dɛn de se, Saloma lɛk fɔrina pas in yon. We i kam bak to ɛni instityushɔn, as lɔng as dɛn se gɔvmɛnt, Saloma rɛdi fɔ gi am in wɔs. Bikɔs wetin du, dɛn se na gɔvmɛnt yon. Bikɔs wetin du, ivin di we we di pɔsin gɛt hayad, na tru kɔnɛkshɔn. Ɛn kɔnɛkshɔn ɛn kɔrɔpshɔn, dɛn ɔl tu nɔ de fa. So bikɔs i tink se na tru kɔnɛkshɔn, nɔto tru mɛrit, nɔto tru se i rili wan go de, i jɔs go de bikɔs ɔf i gɛt sɔmbɔdi we wɛl kɔnɛktɛd and this and that. So it's sad, but it's the reality. Ivin wisɛf sɛf na ya, if yu wan du sɔntin, wetin na di fɔs tin we yu de tray fɔ se, e, yu sabi da pɔsin de? Yu nɔ sabi nɔbɔdi yanda? Yu nɔ gɛt fɔ nid nɔbɔdi yanda. Dis na jɔs a kwik wan we bin apin, yɛ? There is an office we a no a jɛntulman we de wok de. Wi yus fɔ gɛt gud rapɔ, bɔt a si i bigin mek wan kayn we. So the other day, I was like, yu no wetin? A nɔ de ivin go tru yu egen. A kɔl, i se, o, nɔ kam o, bikɔs bla, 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 bla. A se, oke. A kɔl di ɔfis. Di ɔfis se, oh, no, it's fine, you can come. A go de. We a go de, i shɔk. He was like, e, yu kam? A se, na se, bɔt di ɔfis se fɔ kam. I se, o, wɛl, na dɛn. Bikɔs sins da tɛm, a nɔ kɔl am egen. Dɛn a sidɔm, a luk to misɛf, a se, yɛs, Saloma. Na dis we yu fil se yu sabi, we yu kɔl tru, di ed na di ɔfis, in na biznɛs i want. Di pɔsin we yu fil se yu sabi de, in de tray fɔ mek protokɔl we nɔ ivin kɔl fɔ. Ɛn di tin we in se go this and that, when I reach there, everything was taken care of. Bɔt dis aydia we wi dɔn gɛt se wi nid kɔnɛkshɔn ɛni say, ivin we wi dɔn kɔmɔt Salon, wi stil de tray fɔ se, as yu wan wetin se yu nɔ sabi nɔbɔdi yanda. When you don't even need nobody yanda, if you're about to do the right thing, jɔs go du ɛgzaktli wetin dɛn se fɔ du. Na in dɔn ambɔg wisɛf sɛf na Salon, ivin we dɛn se fri. Yu gɛt pipul we de tinap de kɔlɛkt mɔni. Dis mokofe, dis rɔban, ɔl di kayn wɔd dɛn wi gɛt fɔ gi dɛn tin ya we de distɔt, we de mek tin nɔ kɔrɛkt. Wi de tɔk as a family. How do we address this? This is not what we want. Nɔto dis wi want. Yɛs, wi no se Connaught nɔ de rayt ɔp de, bɔt di little savis we de de, we di kɔmɔn man go, mek i gɛt am. Luk da mami se fɔ X-ray, dɛn se 450,000. I dɔn du am. Anɔda dɔkta kam bak, i kam se, nɔ, go du am bak. I rayt? If we dɛn du nɔ kɔrɛkt, ɛksplen to am. That's the good thing about usay, wi ɔl no usay wi de so. Ɔl di mɛdikeshɔn we dɛn de gi yu, dɛn de ɛksplen to yu wan bay wan wetin na di sayd ifɛkt. Yusɛf gɛt fɔ gri se, yɛs, a go tek am. Dɛn go gi yu tri ɔpshɔn, 10 ɔpshɔn. Se dis na in go mek yu ɔndafut skrach. Dis na in go mek yu big to skrach. Dis na in go mek yu las to skrach. Dis na in go mek yu da yu wan gren ia tɔn wayt. Dis na in go mek, dɛn dɛn se, uswan yu prifa? Bɔt Salon, no, there is no dialogue. Na in de tɛl yu nɔmɔ, i dɔn. Na in de tɛl yu i dɔn. So how do we practice? Do they need to be retrained, the nurses, the healthcare workers, ɔ dɛn rili no dɛn job? It's just se nɔmɔ because of corruption. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yes, dis na Nancy. Good evening, everybody. A de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt 3 minit, ma. Yes, please. Yeah, dis, lɛk ɛnitin, na di fawndeshɔn. Di biginin, if yu si di biginin rɔng, ɛvritin ɛls de go rɔng. Frɔm di statin, we yu de ɛnta na da kɔlɛj de, di lɛkchɔras dɛn, dɛn de tɔmɛnt yu fɔ mɔni te. Ɛvri sɔbjɛkt, ɛvri lif yu de pe, every step of the way, dɛn de tek mɔni na yu an. And then when you get out, yu se naw finally you get a sigh of relief, se finally I'm done. A de kam bigin at least fɔ earn mɔni. And then guess what? Di gɔvmɛnt nɔ de gi yu PIN code. Majority of dɛm, lɛ dɛn chɛk, una fɛn awt bɔt dat. A lot of dɛm de we de go wok without a PIN code and without being paid. And when you set a system like that, yu dɔn sɛt am in a way we bi se yu de fos di pɔsin fɔ go. Nɔto se dɛn nɔ sabi dɛn job. Dɛn no dɛn job bikɔs dɛn de tich dɛm very well, irrespective of di mɔni we dɛn de tek, bɔt dɛn de tich. Dɛn de tich yu ɛvritin we yu sɔpoz fɔ no. Bɔt di tin is, we yu dɔn rich de naw, fɔ lɛ dɛn bigin pe yu bak, yu de wok de fɔ 4, 5 years without being paid. So yu dɔn sɛt di ples fɔ kɔrɔpshɔn. Yu jɔs dɔn opin da do. Da pɔsin de gɛt fɔ pe transpɔt, and it's not like dɛn de provayd fɔ dɛm a bɔs fɔ de pik dɛm ɔp at a certain point fɔ kɛr dɛm to and fro. No. Na dɛn de pe fɔ dɛnsɛf dɛn fea frɔm dɛn om fɔ kam wok. And when you do that, ɛn yu nɔ de pe dɛm, yu nɔ gi dɛm PIN code fɔ lɛ dɛn go wok fayn, ɛn di ikwipmɛnt dɛnsɛf, di tuls dɛn nɔ de na di ɔspitul. Most of the time, we dɛn de go wok, to mi ɔbzaveshɔn we a bin de wok de, bikɔs dɛn bin sɛn wi de fɔ praktikal. Bay di tɛm we a dɔn naw, dɛn a gɛt visa travul kam. Dis na di tɛm we dɛn sɛn wi de fɔ go du wi wetin sɛf, na de a notis all of these things. Dɛn nɔ de gi dɛm, dɛn nɔ de pe dɛm. Dat na wan. Ɛn dɛn sɔntɛm kin de ich wɔd, sɔntɛm na wan gren BP mashin na in de de de. Wit wan gren, everything is just mixed. Sɔntɛm da BP mashin de sɛf, i nɔ de wok fayn. So pas sɔm ɔf di nɔsis dɛn, dɛn de kɛr dɛn yon BP mashin we dɛn bin de yuz fɔ praktikal, na in dɛn de kɛr fɔ kam wok wit na ɔspitul. So naw we dɛn se tɛm fɔ du rawnds, fɔ go tek di vitals dɛm, yu gɛt fɔ yuz yu yon, bikɔs ɔdaways yu go wet te pas dan de dɔn du in yon dɛn we dɛn gi am, dɛn i pas am to yu, dɛn yu go du yu yon dɛn we yu dɔn, yu pas am bak to di ɔda pɔsin insɛf go. I go tek lɛk fɔɛva. So pas dɛn bigin go wit dɛn yon, ɛvritin i de go wit yu yon. So naw, a bin notis se sɔm ɔf di nɔsis dɛm we se dɛn de kɛr go ivin da glukomita, dɛn de go wit am. So we peshɛnt want fɔ du, bikɔs di ɔspitul nɔ ivin gɛt am. We peshɛnt want fɔ du in glukos, na di nɔs na in de kam. Dɛn bin de pe, I think, 5,000, if I remember correctly. Na so a bin de si dɛn bin de du am. Yu de pe di nɔs, di nɔs tek yu wet sɛf. And if yu sɔpoz fɔ tek am three times a day, then guess what? Yu de spɛn 15,000. So if dɛn dɔn opin da do de, dɛn nɔ de pe dɛm, dɛn jɔs dɔn kriet di kɔrɔpshɔn fɔ mek i kɔntinyu. Bikɔs naw da nɔs de gɛt fɔ it, i gɛt fɔ tek kia ɔf in famili, and then guess what? I go bigin haras di peshɛnt. Yu no, i go go wok, i nɔ de api, i jɔs de go wok fɔ di mɔni naw. I nɔ de go wok egen fɔ dat. Dɛn de tek di human side of you out, bikɔs naw yu dɔn go gɛt fɔ mɛmba, oke, a dɔn lɛf mi pikin dɛn na os, a nɔ ivin gɛt mɔni fɔ pul chɔp mɔni. So naw i de kam drɛg na da peshɛnt in ed fɔ lɛ i go ebul sɛn mɔni om. Ɛn sɔm ɔf dɛm, dɛn de tek jɔbs dɛn ɔda say, bikɔs sins dɛn nɔ de pe dɛn ɔnda, dɛn de go tek sɔntɛm na prayvet ɔspitul we sɔntɛm dɛn de pe dɛn smɔl tin. So guess what? Naw di yunifɔm na dɛn bin de gi wi. We bin de go de fɔ praktis, we dɛn rɛdi, we dɛn de kam, bikɔs di minista we bin de bin jɔs de kam unannounced, i kin jɔs sho ɔp. So wetin dɛn de du? If di minista dɔn sho ɔp na wan wɔd, dɛn de kɔl dɛn kɔmpin na di ɔda wɔd se, i dɔn kam o, i de na wɔd 10. So frɔm ya, sɔntɛm dɛn de kam na una ward. So guess what? If na nayt wi de wok, dɛn de gi una dɛn yunifɔm, dɛn ol yunifɔm dɛn we dɛn lɛf, dɛn se una wɛr am, lɛ una riprizɛnt di wan dɛn we nɔ kam wok. Dɛn wan dɛn de, dɛn dɔn go na ɔda say fɔ go fɛn mɔni. Dɛn dɔn go wok na ɔda prayvet ɔspitul. So una naw we de de, we una de go tren, na una de wɛr dɛn yunifɔm fɔ riprizɛnt dɛn, fɔ kɔva dɛn wan dɛn de. So it's from the beginning, everything is wrong. So if i gɛt to dis pɔynt naw, dɛn nid fɔ chɛk ɛvri nɔs dɛn, jɔs lɛk aw wi brɔda bin de se, yu gɛt so mɔch nɔs dɛn na di ples naw. Dɛn ɔl dɛn nɔ gɛt PIN code, dɛn de ɔl ova di ples. Jɔb dɛn nɔ de, dɛn nɔ de pe dɛn. So sɔm dɛn naw, dɛn de jɔs de pas pas, de go ɛn sɛl mɛdisin, de go ɛn trit pipul dɛn arawnd. Ɛn pipul dɛn we dɛn si yu wɛr yunifɔm, guess what? A lɛk na in neba, di de we yu wɛr yunifɔm, ivin yu nɔ sabi injɛkt, dɛn de bigin kam to yu. E, mi ed de at, a want lɛ yu kam trit mi. So yu si ɔl dɛn tin dɛn de. So wit di gɔvmɛnt, wi rili nid fɔ fiks dɛn tin dɛn ya so, ɛn wisɛf sɛf we de ya, lɛ wi luk fɔ tin dɛn we nɔ avelebul na dɛn ɔspitul dɛn de. Lɛ wi si if wi go ebul fɔ fiks am fɔ wisɛf, bikɔs di gɔvmɛnt nɔ luk lɛk se dɛn rɛdi fɔ du ɛnitin. So na dat a gɛt fɔ tide. All right, thank you very much, Nancy. Thank you. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yes, sir. Good evening, sir, Mr. Triple A. Ɛn mi nem Sheku Mansaray. Yɛs, Sheku, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, oke, sa. A de kɔl regarding dis Connaught Hospital. Dis Connaught Hospital, i lɛk di gɔvmɛnt spɛn di billions of billions of dollars, dat Connaught Hospital nɔ go ɛva mek. The reason is simple. Mi na a evidence, a true story fɔ dat ɔspitul de. Mi ɛn mi kɔmpin dɛn we dɛn damej wi na Kono during the rebel war, we dɛn kam wit wi, wi kam na dat ɔspitul, wi nɔ mit no nɔs, mit ɛvribɔdi dɔn go. Di do klin, bifo do de klin, mi kɔmpin, mi fayv kɔmpin, dɛn ɔl dɔn day. Na wi tri nɔmɔ. Di nɛks de, we dɛn kɛr wi go na tiata, we dɛn du sɔjri pan wi. Mi we a sidɔm, we a de tɔk to na redio. Na nɔs, mi yon Salon nɔs, na in tif mi mɛdisin na mi kabin. I go sɛl am awtsay. Na wetman, na in tek kia ɔf mi te Gɔd mek a sɔvayv na dat kɔntri, te Gɔd mek a bring am na dis kɔntri. So di prɔblɛm, gbin, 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 lɛk aw Nancy bin de tɔk, dat we Nancy bin de tɔk. I lay dɔŋ to di nɔs dɛn, to di dɔktɔ dɛn, to ɛvriwan we de wok na dat ɔspitul de. I no mata ɔmɔs wi du, dat Connaught Hospital, i adli fɔ lɛ i fiks, mi brɔda. I adli. It's heart-rending fɔ si kɔmpin yuman biin go na ɔspitul, i nɔ de gɛt natin. I nɔ de gɛt no mɛdisin. It's very painful. So the only solution to dis we wi de pan fɔ tɔk to so ɔl, wi ɔl gɛt fɔ kam togɛda ɛn put dis to into media pressure, to put am to di pipul dɛn, lɛ dɛn tray to chenj dɛn attitude na di Connaught Hospital. Bikɔs dat na wan ɔf di men referral ɔspitul na di ol kɔntri. Na mi yon kɔntribyushɔn dat, sa. Thank you very much, Sheku. Thank you, sir. Yeah, yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, Triple A, mi na Ibrahim, a de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Ibrahim. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, thank you for giving the platform. Wi ɔlwez de pre, do Gɔd nɔ gɛt fɔ kam dɔŋ fɔ fiks wi kɔntri, bɔt wi nɔ gɛt fɔ taya ɛn giv ɔp fɔ pre to am, fɔ lɛ i ebul ɛp wi lɛ Mama Salon fiks. Bikɔs lɛk wetin wi de se, dis nɔto wan pɔsin gɛt fɔ ebul fiks da kɔntri de. Di health sector na di kɔntri, i dɔn mɛs ɔp a lɔng tɛm. Yu no, if dɛn ɔspitul dɛn we wi gɛt na da kɔntri de, if wi fɔ bin gɛt divɛlɔpmɛnt we dɛn de ebul sɛt CCTV kamɛra na di ɔspitul dɛn, ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya, a nɔ fil se i de apin. If i de apin sɛf, i gɛt fɔ bi minimize. Bɔt if yu go na ɔspitul, man, sɔm ɔspitul dɛn sɛf, yu nɔ gɛt maynd ɛnta sɛf na di wɔd fɔ it fud de. Mi, a nɔ gɛt fɔ tɔk bɔt Connaught. A de tɔk bɔt usay mi kɔmɔt na Makeni, we na gɔvmɛnt ɔspitul na Makeni. I tɛribul. Mi grani sik risɛntli, we a se mek dɛn kɛr am go na ɔspitul. I se i nɔ de go na ɔspitul, lɛ i nɔ go ad di siknɛs egen. So pas we a fɛn a prayvet sɔmbɔdi fɔ kam trit am na os. Yu no, di nɔsis dɛn, mi, a de blem dɛn, bɔt a nɔ gɛt fɔ blem dɛn bak tumɔs. I apin to both sides, frɔm di nɔs, di dɔktɔ, ɛn ivin di minista. Nɔto dis kɔrɛnt minista nɔmɔ, frɔm di priviɔs wan dɛn, ayda frɔm Tejan Kabbah in rijim na Ernest Koroma in rijim, Ɛvribɔdi, ɔl di previous regime dɛn. Bikɔs if sɔmbɔdi dɔn go spɛn in mɔni, i go skul, i dɔn go acquire di ɛdyukeshɔn we i deserve, i kam. Nɔmba wan fɔs, wi nɔ gɛt bɔku ɔspitul na da kɔntri de. Wi de strɔgul. I nɔ tan lɛk ya we i bi se we yu dɔn kɔmɔt na skul, yu de gɛt op se yu de gɛt jɔb. Pipul dɛn de strɔgul fɔ gɛt PIN code. Yu dɔn go spɛn yu mɔni. Sɔmtɛm sɔm nɔs dɛn de go du 3 ia ɔ 4 ia. Yu no, we i kɔmɔt, i kam, i de wok bak as volunteer te sɔmtɛm 10 years plus. I nɔ de gɛt pe. No stipend, no natin. Dɛn na yu de pe bak yu transpɔt fɔ go wok. Yu gɛt fɔ it, yu gɛt yu famili. So ɔl dɛn tin de lid to kɔrɔpshɔn. Bikɔs if yu go wok, yu nɔ gɛt fɔ ɛkspɛkt pe, usay yu gɛt fɔ pul am? Na to dɛn peshɛnt dɛn. Jɔs lɛk ticha nɔmɔ, we ticha de go tich, yu nɔ de pe am. Yu no, usay i de pul in mɔni? Na to di skul pikin dɛn. Na in tan lɛk dɛn nɔs dɛn de. Na profɛshɔn we bi se na sakrifays pipul dɛn de sakrifays fɔ go de. I nɔ izi. Pɔsin nɔ de go na da profɛshɔn de fɔ mɔni. If yu se na fɔ mɔni, yu nɔ de du ɛlt biznɛs. Na onli Gɔd na in gɛt fɔ ebul pe dɛn. Health sector, either yu na nursing assistant, either LPN, RN, dɔktɔ. As lɔng as yu na health sector yu de, wi nɔ ebul pe yu. Na onli Gɔd na in ebul pe di health care workers dɛn, bikɔs dɛn de risk dɛn layf dɛn. Peshɛnt dɛn de we yu de go mit, sɔm dɛn nɔ ivin tɛl yu sɛf bɔt di peshɛnt. Yu jɔs de go mit am nɔmɔ. Na onli Gɔd na in de protɛkt yu, sev yu layf dɛn. So wi de pre to Almighty God, lɛ Gɔd kam na dɛn at, bikɔs nɔto dɛn ɔl de du dɛn malpractice dɛn de. Na fyu wan dɛn nɔmɔ we de tray fɔ distɔb di ɔda pipul dɛn. Bikɔs in ɛni kɔmyuniti, yu gɛt di gud wan, yu gɛt di bad wan dɛn. So lɛ di bad wan nɔ kam distɔb di gud wan dɛn. So wi de pre, lɛ di minista, lɛ i ebul wok ɔn dis health biznɛs. Yu no, lɛ dis kayn incident we wi dɔn yɛri so, we dis man dɔn narrate bɔt in ladi, i rili sad. Lɛ Gɔd fɔgiv da pa de, usay i de, lɛ Gɔd sɔri fɔ am. Bɔt i rili sad, wi pre fɔ lɛ dis nɔ ripit egen. Bɔt mek dɛn wok ɔn di health care biznɛs. I rili sad na da kɔntri de. So na in mek pipul dɛn de fred fɔ go Salon, bikɔs in kes yu sik, usay yu de go? Yu no naw, lɛ Gɔd ɛp yu, pa. Thank you very much. Thank you very much, Ibrahim. Thank you, sir. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello, Triple A. Good evening. Mi na Christiana Kagbo. A de kɔl frɔm London. Yu gɛt 3 minit, Chris. Triple A, nɔto tide Salon dɔn tan so. 1990, mi mama sik na wi an. Wi wan kɛr am go ɔspitul. Dɛn se di ambulans nɔ gɛt pɛtrol. Na mi manija na in go tek pɛtrol na in motoka, i sɔfa wit in mɔt fɔ lɛ wi gɛt pɛtrol fɔ go kɛr am go na ambulans na Connaught, fɔ lɛ dɛn kam trit mi mama, fɔ tek am go ɔspitul. Wetin mek a kɔl yu, way a gi dis program dis nɛt? A nɔ no aw yu go du if wi go mek an appeal to di nurses na London ya ɛn America, bikɔs i dɔn kam pan kam naw, na wi gɛt fɔ ɛp Salon. Wi kɔntri nɔ gɛt natin. Mi sista day las ia. A go Salon, a luk dɛn, mi pipul dɛn, a kray. Bikɔs i tan lɛkɛ se di kɔntri naw na death trap. As yu sik so na fɔ day. Naw we a de tɔk to yu so, a gɛt pipul dɛn we gɛt kansa, we dɛn de kɔl mi fɔ bay mɛdisin. Ivin we a de sɛn di mɔni sɛf tru Cotton Tree Pharmacy, di mɔni nɔ de du fɔ bay mɛdisin. A gɛt tu pɔsin naw we na mi fambul we dɔn day na Salon. Triple A, if yu go ebul fɔ mek an appeal, duya, to di nurses dɛn na London ɛn America, lɛ wi fɔm association we wi go ebul fɔ ɛp Salon. Bikɔs a go na wi professional body dɛn de ya so. A de luk di amount of Sierra Leoneans we dɔn qualified as nurse. Wi bɔku. Conteh, Kamara, Sesay, Kargbo. If una go ebul, nɔmɔ wi go mek na association de na London ya, America, lɛ wi fɔm na klɔb de. Lɛ wi na sem sem fɔm sɛf wi ebul lɛ wi ɛp Salon. Bikɔs wi dɔn taya. Wi dɔn sɛn mɔni fɔ pipul dɛn fɔ it te naw na bɛr wi de bɛr dɛn. Mi sista day las ia, na simpul, simpul heart attack na in i gɛt. I day. Afta 37 years we i wok na Commercial Bank, i nɔ go insay di os sɛf pe bil. Ya, na dat mek a se lɛ a kɔl yu, we na di cameraman, na di front man. Duya, lɛ wi rally round, lɛ wi fɔm klɔb we wi go ebul fɔ ɛp Sierra Leone, bikɔs di kɔntri dɔn bikɔm a death trap. A go tɔk to yu bak Friday, sa. All right, thank you very much, Chris. Thank you. Bye-bye. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, na mi na Alhaji. Aw yu de du, aw ɛvritin? Gud. Alhaji, yu gɛt 3 minit, sa. Oh, oke. Dɛn nɔs ya, Triple A, I mean, Salon, dɛn, a nɔ biliv se sɛf se dɛn pipul ya, dɛn actually du dɛn jɔb bɛtɛ bikɔs dɛn de tink bɔt mɔni, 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 mɔni. I mean, mi, a gɛt a live experience, yu no. 2010, a go dɔŋ de wit mi famili. So a tink malaria na in bin wan bigin pan mi. Bɔt a de shiva, a de fil kol, a nɔ de ebul it. So a go na dis famasi we de rayt na Waf Lane yanda. A nɔ no di pɔsin nem, a fɔgɛt di ledi. Na a go aks am, a se, rayt naw, a se a de fil kol. A se if yu gɛt ɛni kol mɛdikeshɔn, ɔl dat kayn tin dɛn. Di mɛdisin we i go gi mi na 500 miligram. So na a se, oke. A se, so, a se, is this here effective? Dɛn se yɛs. I se if yu wan lɛ i ɛfɛktiv, i se na fo yu fɔ tek. Jɔs imajin 500 miligram. Yu wan lɛ a go tek ɔlmos 2,000 grams of medication. A luk di tin bikɔs misɛf bin dɔn gɛt smɔl ɛkspiriɛns bikɔs sins in di ami dez, yu no, wi du first aid, wi no wetin mɛdisin de du, ɔl dɛn tin dɛn de. So a tɛl di ledi, a se, yu shɔ? A se, yu wan kam gi mi lɛk ɔlmos 200, 500, 500, yɛs, 200 miligram of medication. A se, ledi, kɔmɔn, mɛn, usay una kin go pul dɛn kayn tin ya? So dat jɔs de tɛl yu se most of dɛm, dɛn nɔ no ɛnitin abawt mɛdikeshɔn. Yu no, dɛn mek wi pipul dɛn de day. Wi pipul dɛn de day, dɛn de go gi dɛn ovadɔs mɛdikeshɔn na da ples dɛn de. Ivin luk lɛk da ɔda gyal bak we go na Connaught, we i de si am so we i day na insay di taksi. I de tray fɔ go insay, dɛn se i de fɔ pe mɔni bifo dɛn si am. You know, we're talking about treating life before asking for money. Bɔt Salon, na mɔni fɔs dɛn de put bifo dɛn de trit sɔmbɔdi. Dɛn tin dɛn de gɛt fɔ stɔp. Wi nid fɔ du sɔntin abawt dɛn nɔs ya. Dɛn nɔs ya, lɛ dɛn du dɛn job. Lɛ dɛn du dɛn job. Secondly, yu no, if dɛn ebul gɛt satin pipul dɛn we dɛn de tren fɔ dis basic life-saving courses, yu ɔndastand? Bikɔs wi de si a lot of accident na strit we pipul dɛn de day of bleeding. Yu nɔ gɛt nɔbɔdi we de go fɔ lɛ go tray fɔ stɔp di blidin. Instɛd, na pikchɔ dɛn de tek, dɛn put am na YouTube ɔ dɛn put am na WhatsApp, se, "O, aksidɛnt bi naw, so luk aw pipul dɛn de blid to dɛt." We if dɛn gɛt fyu pipul dɛn na satin jɔnkshɔn dɛn, yu ɔndastand, we dɛn tren, a nɔ se dɛn de pre go fɔ lɛ aksidɛnt apin o, bɔt wi de no, wi de si bɔku bɔku aksidɛnt we de apin de. Ɔl wetin dɛn fɔ du is, yu ɔndastand, tray fɔ stɔp di blidin, mebi dɛn go sev dɛn pipul dɛn layf. Bɔt ivin dat sɛf we dɛn du dat, we dɛn kɛr dɛn go na ɔspitul, wetin dɛn de put mɔni, wetin dɛn de du fɔs? Na mɔni dɛn de put bifo. So dis praktis gɛt fɔ stɔp. Wi nid fɔ tray fɔ mek lɛ Salon go bifo in terms of medical. Medical, na in de push a kɔntri go bifo. Pipul dɛn de day. Dɛn de day. Dɛn de se gi dɛn kol kol mɛdisin, mɛdisin we dɔn ɛkspaya. Yu ɔndastand? Bɔku bɔku ɔdio dɛn, vidio dɛn de na WhatsApp we dɛn de sho mɛdisin dɛn we mi nɔ no usay dɛn de kɔmɔt. Dɛn de gi dɛn se lɛ pipul dɛn nɔ tek am bikɔs of fyu pipul dɛn dɔn day pan am. Bɔt yet stil, yu ɔndastand, di gɔvmɛnt nɔ ebul tinap ɛn tɔk ɛnitin abawt dɛn malpraktis dɛn de. Bifo wi bin smɔl smɔl, we dɛn gay dɛn bin de sɛn dɛn pɛpɛ dɔktɔ dɛn na Cambo Street, Congo Market. Polisman de kam red dɛn bikɔs dɛn nɔ de sɛl di rayt mɛdisin dɛn. Dɛn nɔ de sɛl di rayt mɛdisin dɛn. So yu si, so dɛn nɔs ya, dɛn pɛpɛ dɔktɔ dɛn o, ivin dɛn dɔktɔ dɛn o, lɛ di gɔvmɛnt ɔj dɛn, lɛ dɛn de du dɛn job instead of asking for money before treating somebody. Na dat nɔmɔ a gɛt fɔ tɔk. Thank you very much for giving me the line. All right, thank you very much, Alhaji. Thank you, sir. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, Triple A, na Adama, a de kɔl frɔm New York. Yu gɛt 3 minit, Adama. Yɛs, naw dat una dɔn bring dis tɔpik, sɔntin jɔs klik na mi maynd. Mi padi, mi sista in padi. I bin de wok na agrikɔlchɔ. So wan de, motosaykul go bang am we i de na di Honda, i de go om. Triple A, dat uman brok in lɛg. Ɛn nɔbɔdi, na mi de. Oke. Ɛn nɔbɔdi nɔ ebul fɔ gi a first aid to dis uman, Triple A. Ɔ ivin mi, mi na ɔdinari nurse's aide, Triple A. If a bin de, da uman nɔ fɔ day. Ɔl dɛn gɛt fɔ du is to put pressure and stop the bleeding. Dɛn kɛr da uman go na Bo. Natin nɔ apin. Da uman ɛnd ɔp in Freetown. Bay di tɛm dɛn kɛr da uman de, Triple A, a very young woman. bitwin 25 ɛn 30, we gɛt yɔŋ pikin dɛn. Dɛn se we dɛn go put da uman de na ɔspitul. Mi nɔ no if na Connaught Hospital we dɛn kɛr da uman de, Triple A. Ɔl mi sista de tɛl mi dis tin ya, we mi go vakeshɔn. I se ɔl wetin dɛn bin de du, di uman de blid, we te, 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 dɛn put bɔkɛt de, dɛn go tɔn am. Dɛn go tek bɔkɛt de, wetin kil am? Bikɔs i dɔn lɔs blɔd. A young woman like that, a promising woman like that. Jɔs dis tin, i jɔs so kam to mi bikɔs a nɛva fɔgɛt da uman de, di tin we dɔn apin. So, yu no, Triple A, lɛk di uman we kɔl London, we de tɔk frɔm London, something has to be done. Bikɔs ivin do pipul dɛn go na skul, oke, dɛn dɔn go na skul, dɛn dɔn spɛn dɛn mɔni. Bɔt sɔmtɛm, first of all, pipul dɛn de du di tiɔri, di praktikal, dɛn nɔ de du am. Ivin at dis vɛri kɔntri we wi de, Triple A, mi na CNA o. Oke, mi de si sɔm LPNs dɛn. Oke, di mishaps dɛn we dɛn de du. Bɔt mi nɔ gɛt digri. Bɔt a no fɔ se fɔ ɔl these years, mi, a de wach ɛn a de lan. So, lɛk da uman tɔk naw frɔm England, I think it's about time, Triple A, ɔl dɛn LPN, RNs, and of course, Asatu, my dear Doctor Asatu, of course. Oke, pipul we dɛn gɛt digri, mek dɛn du sɔntin o. Because, like the woman said, this is a death trap. Okay. Another thing, please give me time. Mi sista sik fɔ go put IV. Mi in-law na ya, na nɔs. Tank Gɔd, we da uman de na Freetown, Triple A, a fɔ lɔs mi sista, a fɔ lɔs mi sista. We dɛn de put da IV, if dɛn want fɔ administa, first of all, wetin dɛn de du? Dɛn go fɔ flɔsh am. Mek i tek ɔl di bɔbul dɛn awt. Bikɔs if nɔt, i de go stret to di at, i go kil sɔmbɔdi. So mi in-law de na ɔspitul wit mi sista. Na dis nɔs kam. I bigin mɛmɛ. Na mi sista-in-law tɛl am, wetin yu de du? Wetin yu de du? So if a nɔ bin de naw, yu go kil dis uman ya bikɔs yu nɔ ivin du di rayt tin. Oke, to flɔsh di mɛdikeshɔn, mek di bɔbul kɔmɔt. Mek di ia kɔmɔt. So, you know, this is something like, i jɔs triga mi maynd that I have to say something, Triple A. It's terrible. A ɔndastand fɔ se dɛn de go skul, dɛn de du dɛn wok, dɛn de pe dɛn mɔni, but they also have to have that human side of them. Because in nursing, in any form, you have to have something in your heart. Believe you me. If not, then you don't belong there. I thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Thank you very much, Adama. Thank you, ma. Yes. Yeah. Bye-bye. Yeah, bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, sa. Yu de layv ɔn ia, sa. Yɛ, na yu de tɔk to? Yɛs, sa. Oke, yɛ, dis Connaught Hospital, i dɔn so deteriorate, yu no. I dɔn bad ɔf, yu no. Ivin yusɛf mek mɛnshɔn bɔt di ɔspitul, gɔvmɛnt ɔspitul Upland, dɛn wɔs, because I was watching some kind of documentary one time a couple of weeks ago, we dɛn de tɔk bɔt sɔm, dɛn de sho sɔm gɔvmɛnt ɔspitul Upland, we di wetman de intavyu di nɔs de, we di nɔs de tɔk bɔt ɔl di difikɔltis dɛn we i de fes, mɛdisin nɔ de, dis nɔ de, dat nɔ de, yu no. Di kwɛstyɔn we a aks yu bɔt dis ɔspitul we na Kiama Road, na wich kayn ɔspitul da wan de? Di Kiama Road Hospital, i nɔ big as Connaught, bɔt insɛf na di wan we dɛn bin jɔs lɔnch, was it 2019? 2019 we dɛn bin dɔn rɛnovet am dɔn, we di rɛnoveshɔn stat frɔm di priviɔs administreshɔn, dɛn i ɛnd ɔp to dis wan, we na dis wan go opin am. Yɛ, bɔt nɔto di sem ɔspitul dɛn de tɔk se dɛn du sɔm kayn ɛkspoze ɔn we di gay go de ɛn se natin nɔ de de. Yɛs, bɔt dis wan na Connaught, bɔt da wan we wi de tɔk so na Kiama Road. Dat, o, yɛ, na di tɔk, yɛ, yɛ, jɔs to mek rɛfrɛns, yu no, fɔ yu si wetin de apin, yu no. Nɔto Connaught, yu no, ɔl dɛn, Dɛn pipul de jɔs sidɔm de, dɛn lɛf ɔl dɛn ples dɛn bin de fɔ jɔs deteriorate. As far as di nurses dɛn concern, bikɔs dɛn ples dɛn de dɔn deteriorate, dɛnsɛf na syndicate dɛn de pan. Yu no, dɛn dɔn tro di ethics wan say, yu no, ɛn na mɔni biznɛs dɛn de pan, yu no, which is bad. Yu no, dɛn if dɛn se dɛn mebi de go fɔ go sav di pipul, dɛn fɔ put ɔl dɛn emotions and money business aside and really serve the people, because that's what the job calls for. Bɔt yu no, na Salon, and anything goes. Ɛn nɔto Connaught Hospital nɔmɔ. Sho mi wan ɔ tu ɔ tri agencies dɛn, as well as di Connaught Hospital, we de pafɔm 100% na Salon rayt naw. Dɛn a go gi yu wan diamond. That's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, Triple, dis na mi de kɔl frɔm Fago, na Momo. Yɛs, Momo, yu gɛt 3 minits, sa. Yeah, thank you very much. Dis yu kɔl. Di prɔblɛm wit Sierra Leone, i tan lɛk we dɛn bin gi wi indipɛndɛns, i kam wit kɔrɔpshɔn, the whole package. In this case of this nurse and the doctors, wetin wi nid na da kɔntri na discipline and supervision. The nursing side or the medical side and the police, dɛn tu ples ya nid discipline and supervision. Fɔ se wi go si a chenj, bɔt from an individual of a nurse or doctor by themselves, jɔs dɛn nɔmɔ pin dɛn tink se, e, lɛ wi chenj wi attitude, lɛ wi bigin du di rayt tin. I nɔ go ɛva apin. That's for sure. Bikɔs dis dɔn de in wi, nɔto tide biznɛs dis tin stat. Ɔnlɛs sɔmbɔdi go na ɔspitul, dɛn luk am se dat dɛn nɔ ivin gɛt insay bikɔs i nɔ gɛt mɔni. Dis dɔn de decades back. So fɔ se naw sɔmbɔdi go luk, nɔs ɔ dɔkta go luk wan pikin dɛn se lɛ wi rivas, nɔ. If gɔvmɛnt nɔ stɛp in fɔ put things in place, discipline and supervision fɔ sho se the medical side is very much important, as we know, di say we wi de ovasi, aw mɔch i very, very risky fɔ dɔkta ɔ nurses, di we dɛn de biev. Nɔto se dɛn de biev so bikɔs dɛn want fɔ biev so dɛnsɛf in the first place, bɔt bikɔs dɛn no di risk, dɛn no di consequences we de se if dɛn du dis, na dis ɛn dis ɛn dis go apin. Na in na di onli tin we de privɛnt dat. Ivin ya, if gɔvmɛnt bin neglɛkt di medical section, ya, dɛn tin ɔl go apin naw. Di pipul we de kɔmpɔt am, di nɔs, di dɔkta, dɛn nɔ jɔs du am on their own, bikɔs dɛn no there's a consequences we go lɔs, dɛn de lɔs dɛn career, ivin dɛn layf, dɛn de go life imprisonment, dɛn lɔs every single thing. So therefore, dɛn nid fɔ protɛkt dat, so dɛn nid fɔ biev wɛl. So if gɔvmɛnt nɔ put dɛn tin dɛn in ples, discipline and supervision, especially the medical sector, there is no way we a doctor or nurse by themselves go luk wan pikin ɛn se, lɛ wi bigin gɛt di ethics, lɛ wi biev lɛk se una nɔs ɔ dɔkta. Dɛn no wetin dɛn fɔ du. Bɔt bikɔs dɛn tin ya misin. So dis go bak se ɛnitin we apin na ɛvri kɔntri, the government is 90% responsible. Bikɔs wɛn di gɔvmɛnt neglɛkt, dɛn nɔ put things in place fɔ put discipline and supervision on tin dɛn we very, very important, we delicate, na so dɛn tin ya go apin. So wi op dɛn tin ya de sho a signal se gɔvmɛnt dɛn gɛt fɔ pe atɛnshɔn, nɔto onli dis gɔvmɛnt wi tɔk bɔt, bɔt ɛvri gɔvmɛnt we kam, dɛn gɛt fɔ pe great attention to the medical sector and the security of the country. Se if dɛn nɔ put supervision ɛn discipline na dɛn say dɛn de, na so nɔmɔ wi go kɔntinyu fɔ de. Thank you. Dis na mi yon contribution. Thank you very much, Momo. Thank you, sir. Yeah. Fambul tɔk. I nɔ kin go so dip. Bɔt yet, i kin bi ril dip. Issa Manage se, yu nɔ go ɛva si ɛni gɔvmɛnt ɔfishal go na di ɔspitul dɛn de fɔ tritmɛnt. Dɛn de yuz di taxpayer mɔni fɔ go tek tritmɛnt ovasi. Na dan de na in wi nid fɔ stɔp. Mek wi fiks di ɔspitul sistɛm fɔ wi Salon pipul dɛn. Dave Katie se, i se, seriously, i nɔ de blem di nɔs dɛn, i de blem di sistɛm. Egen, i se, seriously, wi gɛt fɔ aks wetin na di pe we nɔs de risiv we mɔnt dɔn. I se nɔto less than $100 sɛf. Dɛn i gɛt amazed. I se, wow. Aw dɛn go ebul fid dɛn famili wit da wan de? O, a tink a fɔgɛt pɔsin. A tek am bak. A tink a fɔgɛt pɔsin o. Fɔ wan rizin, a fil se di pɔsin bin dɔn kam in. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia, sa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Wɛl, na dat a wan tɔk bɔt. A se yu A dɔn beg padin. A dɔn beg padin, sa. Yu gɛt 3 minit. Hey, Iman, yeah, Iman, thank you very much. Dis na Umar from Los Angeles. Lisin, pipul, a bin dɔn de se dis ɔl di tɛm. Wi, if nɔto kɔsh de ɔn Sierra Leone, wi tɔk dat dɛn dez ya bak we wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn. I de embedded pan wi as Sierra Leoneans. Wi nɔ lɛk wisɛf. Sierra Leoneans, wi nɔ lɛk wisɛf. Wi gɛt dis kolɔp biznɛs, ɛvritin. I dɔn kam lɛk se ɛnitin we yu wan du na Salone, mi brɔda, if yu nɔ gɛt mɔni, jɔs go bɛri yusɛf alayv. Jɔs go na bɛrin grɔn, dig yu yon ol, go insay de, kɔba yusɛf. Bɔt nɔbɔdi nɔ de ɛp yu. Yu fɔdɔm na strit sɛf, dɛn wan lɛ yu gi dɛn mɔni bifo dɛn ishu am. There's some tin dɛn de we de go, di we we wi put mɔni, wi put mɔni. No kɔntri nɔ de, no human being, nɔbɔdi nɔ de on awa mɔni. Bɔt wi yon, i dɔn go ova. Yu sik, a min, di pɛpɛ dɔktɔ dɛn. Satin pipul dɛn de, yu de sik na Fritɔŋ, we yu de kɔl yu fambul, tɛl am se, go na ɔspitul. I de tɛl yu se, a nɔ go ebul. A gɛt wan ledi yanda, na nɔs, i de go gi mi drip. Di drip dɛn bɔku na Fritɔŋ te, a dawt if nɔto sɔmbɔdi, nɔto China dɛn de pul dɛn bag dɛn de, dɛn put wata, dɛn put shuga, dɛn put shuga ɛn sɔlt, dɛn go hɛng am fɔ yu. Ɛni lili tin we apin, wan gren dɔktɔ de tek kia ɔf yu ol layf. Mi mama, na so i bin de na Fritɔŋ, mi brɔda. Mi mama de ɔnda, i de sik, a de sɛn mɔni, dɛn se i gɛt at prɔblɛm. Yo, na dɛn Nigerian chɔk dɛn dɛn bin de go gi am. Na Gɔd we na anɔda riletiv dɛn se, dis mami, if yu nɔ pul am na, wi gɛt fɔ kɔl yu lɛ yu sɛn kasanke. 10 years ago, over 11 years ago, na a se, wɛl, dis a nid fɔ bring am kam. A fes am kam. Na Gɔd, mi brɔda. If dat de nɔ bin kam, i de day di sem wik. Fɛt upon fɛt, fɛt upon fɛt, fɛt upon fɛt, mi brɔda. Wit di gud mɛdikal sistɛm we de na, mi mama ebul las fɔ 10 years. Las ia, January, na in Gɔd faynali tek in layf. Na in wi kɛr am go bak. Mi ɛn mi sista dɛn, mi brɔda dɛn, wi kɛr di bɔdi go bikɔs i se if ɛnitin apin, i bin dɔn tɛl wi dat, se na fɔ kɛr am go bak. Bɔt na dis, if yu go, mi go na Connaught las ia. We yu go de, di nɔsis dɛn na biznɛs. Jɔs lɛk di skul dɛn, aw ticha dɛn de go na skul, dɛn de sɛl akara, dɛn de sɛl fray fray. Dɛn de kɛr am go na skul, dɛn de go tɛl di pikin dɛn se, if yu nɔ bay dis fray fray, yu nɔ de gɛt gud mak. Na so di nɔsis dɛn de na ɔspitul, na Connaught. Ɛvritin we yu want. In fakt, di dɔktɔ we de go priskrayb di mɛdisin, na in de tɛl yu di famasi we fɔ go. Na in de sho yu di famasi we fɔ go. Na dat aw bad dɛn de. In tams ɔf wan ɔf wi sista we bin kɔl yanda de tɔk bɔt di nɔsis dɛn fɔ ɛp. Yu no, mi, a de se nɔmɔ, sɔmbɔdi go se, a nɔ no wetin a de tɔk bɔt. Bɔt rili, wisɛf sɛf, wi di Sierra Leonean dɛn we de na di diaspora, wi kin ebul ɛp. A nɔ wan yuz di wɔd se wi nɔ de ɛp bikɔs a nɔ no aw sɔm pipul dɛn de du am individually, bɔt wi kin ebul ɛp. Bikɔs Triple A, a kin tɛl yu, Filipino dɛn na ya, bikɔs awtsayd ɔf di Philippines, California gɛt di largest number of Filipinos dɛn. Ɛn a nɔ fil se a dɔn ɛva mit ɔp Filipino we nɔto nɔs. Ya, dɛn gɛt ɔl kayn grup. Dɛn, in fakt, dɛn gɛt am bay distrikt. Dɛn gɛt wat dɛn kɔl Cebu Nurses Association. Di Philippine Nurses Association, na Filipinos dɛn. Dɛn de, ɛvriwan, dɛn ɔl na ɔspitul dɛn de. Wi gɛt ɔspitul dɛn. Wi bɔku na ya, na dis Amɛrika, ivin Yurop, we de wok na ɔspitul dɛn. Wi gɛt ɔspitul dɛn na ya we de de into charity biznɛs. Bikɔs mi sɛf, mi yon, a bin dɔn go tɔk, dɛn want pepa frɔm mi. Wet, na dat a de pan wok. If yu go mit dɛn, dɛn gɛt blɔd prɛshɔ mashin dɛn, EKG mashin dɛn we dɛn dɔn du away wit, we dɛn dɔn ɔda fɔ nyu wan dɛn. Wi kin ɛp dis kɔntri. Nɔ, wi nɔ sidɔm se, bikɔs a lot of pipul, if yu se yu dɔn de naw, bikɔs lɛk mi, a go se, wɛl, mi yon dɔn go. Bɔt if wi nɔ ɛp, jɔs lɛk we da ledi de se, na bɛr wi gɛt fɔ de bɛr dɛn. Freetown, Sierra Leone, i bad rayt naw we i kam into medical. Bi to mi, if i bin lɛf to mi, dis nyu dayrɛkshɔn, dɛn dɛn fɔ dɔn pik ɔp into medical. Bikɔs na wɛlbɔdi na in gɛt skul, na in de go skul. If yu nɔ wɛl, aw yu go go du? Aw yu go go skul? Na wɛlbɔdi na in gɛt layf. If yu nɔ wɛl, yu nɔ de ebul go skul. Mi bin fil se na ɛlt dɛn bin fɔ dɔn atak fɔs. Wi nid pipul we go fɔ atak di health sector. Bikɔs if yu nɔ atak di health sector, dɛn udat na di pipul we go fɔ go skul? Udat na di pipul we go fɔ du di human capital we yu de tɔk bɔt if dɛn nɔ wɛl? So dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Wɛl, Omar actually na in na wi las kɔla. As i kɔl, a si di, na di old age anyway. Bɔt as i kɔl, a no stret ɔp se, a tink a fil se a ritɔn di kɔl, a nɔ ritɔn di kɔl. Bɔt a bin de ɔn Dave Ketty in mɛsej, we i de se na less than $100 na in dɛn de pe di nɔs dɛn. Aw dɛn go ebul fid dɛn famili? Aw dɛn go ebul tek kia ɔf dɛn famili? Aw dɛn go ebul tek big blankɛt ɛn kɔba dɛn famili wit da kayn mɔni de? I se so, i fil se di blem i de pan di gɔvmɛnt, bikɔs di gɔvmɛnt nid fɔ mek a livable minimum wage. Naw di gɔvmɛnt tɛl wi se dɛn dɔn hire 4,000 workers ɛn dɛn de abawt fɔ hire 5,000. Na di healthcare we wi de tɔk bɔt so naw. Is it about hiring? Ɔ na fɔ gɛt di rayt attitude? Ɔ na fɔ gɛt di rayt equipment? Usay wi de mis am na ya? Yɛs, fɔ hire, fayn. Bɔt stil yet, a nɔ no if yu dɔn ɛva notis se, yu no aw mɛni tɛm di kamɛra dɔn go fɔ tɔk, we dɛn de shɔt di kamɛra dɔŋ? A nɔ tink se ɛni say dɔn de we wi go we na ɔspitul, frɔm Kerema Road to Rokupa to PCMH we na Cottage to Connaught. Everything is shut down. No patient, wi ɔndastand se patient confidentiality and what not. Bɔt na wan wan say wi de go, lɛk di wan dɛn we wi dɔn upload, na dɛn klinik dɛn. Ɛn ivin sɛf naw, sɔm ɔf dɛn klinik dɛn de, dɛn nɔ de gri tɔk egen. Dɛn nɔ de gri tɔk egen. Di neighborhood klinik dɛn. So nɔto dat se di kamɛra nɔ wan, wi kin yɛri dis, wi kin rili, wi dɔn tray so many times. Di ɔda tɛm dɛn se wi fɔ go Ministry of Health, mek dɛn go gi wi pepa. Wi go Ministry of Health, na udat fɔ tɔk to, udat nɔ fɔ tɔk to, dɛn se go yanda, yu kɔmɔt de, dɛn se go yanda, yu kɔmɔt de, dɛn se go yanda. Na so dɛn go tɔn tɔn wi te. Mek wi bring sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya awt. Mek wi rili sho what goes on there. Mek wi yɛri frɔm sɔm ɔf dɛn peshɛnt. We don't have to show the patient in fes. Wi nɔ gɛt fɔ sho di nɔs in fes. But my dear, they don't want to do it. Wi gi dɛn ɔl di ɔpshɔn. Prɛsidɛnt sɛn yu se go yanda. There is another time dɛn dɔn gi wi, dɛn mek lɛk se dɛn gi wi go ahead. Dɛn se, bɔt, oh, not a problem, not a problem. Una go tɔk to da pɔsin de. Wi go to di pɔsin ɛn di pɔsin se, no, una nid fɔ go Ministry of Health and Sanitation. So, jɔs bikɔs dɛn no wetin de go ɔn, dɛn nɔ wan mek wi put am na kamɛra ɔ wetin? This, I have no problem in helping out wit wi medical na Sierra Leone. Wi ɔl no se i bad. Bɔt di wan dɛn we de wok de. Di onli tɛm we yu go yɛri dɛn kray fɔ ɛp na we i kam to dɛn mɔni. We dɛn kam to dɛn mɔni, na yu go yɛri dɛn bigin se, dɛn nɔ pe wi so so ɛn so, dɛn nɔ pe wi so so ɛn so. Bɔt di tin dɛn we nɔ sɔpoz fɔ bi nɔmal, that's what is the norm now. If yu gɛt sɔmbɔdi we na nɔs na Sierra Leone, yu Tɛl mi se da pɔsin de nɔ ɛva aks yu fɔ sɛn wan ɔ tu ikwipmɛnt dɛn fɔ am. Tɛl mi. Bikɔs as far as mi kɔnsan, a no a lot of yɔŋ pipul dɛn we na nɔs, ɛn most of the time, dɛn de aks mi ivin to first aid kit. Ɛn we a kin go Salon, if na glucometer, a no se a go bay di wan we dɛn go, aw dɛn go de gɛt di nidul naw, i go lɛf to dɛn. Oximeter, ɔl a dɔn bay. Ivin fɔ chɛk di prɛshɔ. As wi spik naw, a dɔn gɛt pas ɔmɔs we dɔn beg mi bak. Se, duya. Ɛn sɔm de tɛl yu outrightly, if na fɔ di glucometer dɛn beg yu, dɛn se, "E, dan de, i bad, i bad te man go de gɛt smɔl tin pa de." Bikɔs wetin du? Dɛn chaj to yuz it. Dɛn de chaj fɔ yuz am. Because the hospital don't have. Di klinik usay dɛn de wok, dɛn nɔ gɛt. Dɛn nɔ gɛt. So because of that, na in mek yu de si ɔl dis so. Ɔl dis na di rɛsipi ɔf sistɛm we dɔn fel. Bɔt i nɔ min se bikɔs i fel, it can't be fixed. One step at a time, it could be fixed. One step at a time. Bɔt udat de tek di fɔs stɛp? We di fɛt agens COVID-19 kam, how many thousand times pipul dɛn nɔ aks se, "Wet ba, we di Minister of Health and Sanitation?" We yu go na NaCOVERC, retired major, dis military, dat, dɛn se na war against COVID-19. Subject matter specialist, na so. Yu nɔ wan de si dɛn se, "O, dis na di dɔktɔ." Wet, nɔ. Is it that dɛn bizi de pan dɛn kuku jumuku? Or because they are not included, dɛn jɔs fil se, "Yu no wetin? Let's do what we're doing." Again, not to all of them, but with the experience we wi si da man gɛt na vidio, di bad wan dɛn overshadow di gud wan dɛn. Overshadow. That's why a lot of times yu mɔ, us wik dɔn de we yu nɔ si dɛn rayt yɔŋ pipul, "Rest in peace, rest in peace," we na Sierra Leone di pɔsin de. Ustɛm yu nɔ dɔn si am? A lot of times, wi de lɔs yɔŋ, vibrant souls dɛn. Dis na di human capital we di prɛsidɛnt de tɔk abawt. Bɔt we i kam to medical, na in mek wi de beg se di administreshɔn dɛn we de kam, di gɔvmɛnt dɛn we de kam, fɛn wan tin we yu go akɔmplish, lɛ i de ɔnda yu nem. Fɛn am. Bɔt if rayt naw ɔl dis tɔk we wi dɔn tɔk dɛn 2, 3 dez ya, we na unaccomplished tin dɛn, se tumara di prɛsidɛnt gɛt fɔ go na palimɛnt fɔ go tɔk wetin i dɔn du. Yɛri wetin i de go tɔk de. I go mek yu wɔnda se, oke, with all these goodies, usay wi de mis? Nɔto in mek Honourable Tawa, di Minister of Information, gɛt am? Bikɔs prɛsidɛnt in go tɔk se SALCAB de mek bɔku bɔku mɔni. Minister of Information se SALCAB de lɔs bɔku bɔku wan. So usay di misunderstanding de ɔnda? Bɔt di nɔs dɛn, they have a job. The same as the police. Dɛn nɔ fos yu fɔ bi nɔs. Dat na wan. Dɛn nɔ fos yu. Yes, you have the passion to do it. Do it with your ability. Ivin da peshɛnt we nɔ gɛt, wit in strɔgul, if i si di pashɔn we yu du am wit, i go mɔs fɛn sɔntin fɔ gi yu. But in all wi institutions dɛn, as long as it has government on it, na marketplace. Da wan de fɔs, da attitude de fɔs, na in wi nid fɔ chenj. Na marketplace. Marketplace. Yu go si man de lɛf, Yu si man lɛf ɔs, i go na makit, i go du wetin i de du. I de na wok o. I lɛf ɔs, i go du wetin i de du sɛf. We i dɔn, i kam bak. I se, "A de kam fɔs, a de kɔmɔt." If yu sabi pɔsin na in eria, dɛn kɔl am se, "E, dis pɔsin sik o, de fɔ kam gi drip." I de lɛf usay i de fɔs. I go fɔs, i rɔn, i go nak drip yanda bikɔs i no se yanda na kwik mɔni. Ɛn drip, da wan de kɔmɔn na Salon rayt naw. As pɔsin tɔk, i se, sɔmbɔdi tɛl mi se, aw mɔch drip i bin se dɛn gi am? Is it 30 for 1 month? Dɛn gi am wan drip ɛvri de fɔ 30 dez. 30 dez, wan drip ɛvri de fɔ 1 mɔnt in Sierra Leone. Nɔto mek ɔp o, no. But that's the truth. I de go, dɛn go gi am, we i dɔn i kɔmɔt de, i go afta in biznɛs. Di nɛks de, i go bak, dɛn go gi am, we i dɔn i kɔmɔt de, i go afta in biznɛs. I se, "Oh yes, a dɔn tek 20, lɛf 10." I was like, "Are you serious?" In Sierra Leone. Ha! If di wan dɛn we de wok de bigin kɔl awt tins, bigin kɔl awt di bad wan dɛn, it's high time we start to speak up. If yu na di gud wan, yu de wok na ya, yu no se yu kɔmpin we una ɔl de wok, na in de du di rɔng wan, dɛn kɔrɛkt am. If yu nɔ gri, go ripɔt am. Bɔt sɔmbɔdi bak go se, "E bo, na sindiket wok." Ɔlman no. Ɔlman no. So aw fɔ brek da wan de? How can you be a nurse? Sɔmbɔdi kam fɔ mek yu tek kia ɔf am. Instead of the hospital fɔ bi ples usay dɛn de tek kia ɔf peshɛnt fɔ liv, di ɔspitul kam bi say we peshɛnt nɔ de ebul sɔvayv. Eh? As ɔlman de se, Ibrahim Koroma dɔn se di sem tin we Joe Kai se. So wi nid fɔ go undercover. Mek wi bring awt wetin de rili apin insay de on camera. Oke, wi dɔn yɛri. Wi dɔn yɛri. Bɔt dis nɔto di ɔspitul we wi want. Nɔto in. Di gɔvmɛnt gɛt in pat fɔ ple, bɔt yɛs, di nɔsis dɛn bak, dɛn gɛt dɛn pat fɔ ple faithfully. Bɔt egen, Salon man, wi lɛk fɔ yuz pipul. Bikɔs if most ɔf dɛn wan dɛn de we de de, di ɔda tɛm we wi go kɔndɔkt, we wan klinik bin alaw wi da tɛm, nɔto in pɔsin de de se i dɔn wok fɔ 5 ia. Ɛn i de fawe o, i dɔn wok fɔ 5 ia. Na vɔlɔntia, dɛn nɔ gi am natin. Wi de yuz dɛn nɔmɔ. Wɛl, dɛnsɛf, dɛn de fɛn we fɔ sɔvayv insay di sistɛm. Wi nɔ de jɔstifay am, it's wrong, bɔt udat kriet am? Nɔto di sistɛm? Sins wi wan yuz dɛn fɔ fri, so go vɔlɔntia nɔmɔ. Ɛn Salon vɔlɔntia, stipend sɛf dɛn nɔ gi yu. Transpɔt sɛf dɛn nɔ gi yu. Tin dɛn wan kam vɔlɔntia. So wetin yu ɛkspɛkt? I de kam wit di em se i go kam mek awt ɔf di peshɛnt dɛn ed. Usay dɛn se fri, se lɛ wi mek am 10,000. So at least at the end of the day, wi go sheb wetin wi gɛt. But they need to speak up. Wi nid fɔ ɛp dɛn, yɛs. Bɔt dɛn de tɛl wi, wi no se di prɔblɛm de de. If yu kɔl ɛniwan naw kam tɔk naw, if i dɔn dinay dɔn, se nɔto so i de bi, dɛn aw yu wan ɛp sɔmbɔdi we de dinay the reality of things? Sɔmtɛm i jɔs tan lɛk se mek wi gɛt da kayn mɔni, mek wi jɔs go chuk wi yon ɔspitul. Chum. Lɛk ɛnitin we dɛn fel fɔ du, wi go chuk am. Wi provayd am de ɛn sho dɛn se this is how it should be done. This is how it should be done. Ha. Bikɔs if nɔto dat, so wi go tɔk te dɛn we ya kam, dɛn rɔb ɔmɔs ya dɛn gɛt fɔ rɔb, dɛn kɔmɔt de. Di ɔda wan dɛn kam bak. Bɔt aw lɔng? Wetin na di legacy we yu wan lɛf? Omar frɔm Minneapolis se wetin di undercover go achieve? I se di bɛst tin na pipul jɔs nid fɔ chenj dɛn attitude. Anti-corruption rich na dis nɔ. Na dɛn kayn kes dɛn de lɛk dɛn mandarin kes dɛn, ɔ tangerine. Also, dɛn kayn kes dɛn de, na in lɛk dɛn tennis ball kes dɛn. I rich ɔnda dis nɔ. Yu sabi. Wi go de bak tumara. Yu no se Frayde wi gɛt di good old days, ɛ? A tɛl yu se Salon pipul dɔn de sɔfa fɔ tu lɔng. I du so bo. Abibatu K. Kabase, i se in fandɛn-in-lɔ yus fɔ go na Connaught Hospital fɔ in diabetes treatment. I se las wik, na in pikin se, "Papa, i dɔn te we yu de go na dis ɔspitul, na fɔ 18 mɔnt. Dɛn nɔ ɛva du lab, no lab work." How can you be treating somebody for 18 months, no lab work? Las wik, na in man se, yu no wetin, i du so. I gɛt fɔ kɔl sɔmbɔdi ɛls, kɛr am go na prayvet ɔspitul. That's the time we dɛn du a lab work. Na di tɛm dɛn fɛn ɔt se in kidni sɛf nɔ de fɔnkshɔn gud. Due to wetin? Rɔng medication we dɛn de gi am. Ɛn mek sɔm ɔf di tin dɛn we kin mek wi kwɛstyɔn wisɛf. Dave Katie se i rɔng, but again, if di gɔvmɛnt eliminate ɔl di plɛnti ministries dɛn, dɛn go ebul yuz dan de fɔ tek kia ɔf di health care. Dɛn aks bak wetin na di chif minista in wok. Wi gɛt vays prɛsidɛnt. Donald Jones se, i se wit ɔl wetin dɔn se, di medical field ɛn di nurses, di dɔktɔ, dɛn ɔl, dɛn nid fɔ du wetin rayt ɛn wetin dɛn profɛshɔn kɔl fɔ. If pipul kray fɔ tɔk, bɔt wetin de go ɔn? My dear, a gɛt an experience we a gɛt a medication we a de yuz, we na 5 milligram. Di famasi we dɛn de kɔl se na di bɛst famasi na Sierra Leone, a de insay tɔŋ. A nɔ kam wit mi medication ɛn a nid mi medication at that time. A se, oke, mek a jɔs bay, dɛn sho mi di bɛst famasi. And I went there, di 5 milligram, i se i big. A se, yɛ? We a rich os, a kɔmpia wit mi 5. A si am, I was like, uh-uh. No, dis 5 milligram, i tu gɛt bɔdi. Bikɔs a no wetin 5 milligram luk lɛk. Salon, lɛ Gɔd ɛp wi bo. Timbuktu se, i se wi nid fɔ gɛt an army of covert investigative journalists dɛn fɔ unearth di filth we de na di neshɔn. At least, naming and shaming go go a long way. Yu no se di Premier League kes dɛn de. Di Mandarin cases dɛn. I know, right? Sometimes, dɛn se na tɔki wan bɔks, bɔt in an shɔt. Ivin do wi nɔ kɔl am tɔki, dɛn se trɔki. Wi lɛf ya. We'll be here again tomorrow. Wit ɔl wetin wi dɔn se, wi stil na de strɛs. Wi stil na de strɛs. But we will get there. Lɛ dɛn de push wi nɔmɔ. A dɔn tɛl wi na yɛstade se sɔntɛm dɛn de tray fɔ du ɔl dis mek wi nɔ go. Na wi gɛt fɔ sidɔm naw se, yu no wetin, with or without, wi de kam naw, wi de kam mek am naw. Wi de kam mek am. Go de bak tumara. Yeah? Lɛ a jɔs rid dis las wan frɔm a dɔktɔ. I se gɔvmɛnt na in rispɔnsibul fɔ fiks di sistɛm. Di nɔs dɛn, na dɛn fɔ gɛt di at fɔ sav yumaniti fɔs. Ɛn na wit dat wi go klos tide yon program. Wi go de bak tumara. Till we meet again, Triple A se, no stress. Tata.